animales que la naturaleza trata injustamente. Suscríbete si no conocías estos vamos datos. a ver, Las chicos. tortugas bebés marinas desde que nacen ¡No! tienen que correr por la arena mientras aves, cangrejos y peces ¡No! intentan comérselas. ¡No! Solo una de cada 1000 sobreviven. Los Comenten un corazón roto por las tortuguitas bebés. gorilas de espalda plateada tienen que Sí. proteger a su familia hasta la muerte. Si pierden un combate, el nuevo macho ¿Qué? puede matar a sus crías. ¡No! Algunas mariposas ¡A sus hijos! viven solo unas horas o días ¿Qué? tras su increíble transformación. ¿En serio? No comen, solo se aparean y mueren.